Une note de la Semaison en mars 1978. Les poèmes, tels de petites lanternes où brûle encore le reflet d'une autre lumière. Peut-être ne voit-on le rose du soir sur les murs qu'au plus froid de l'hiver. Cinq poèmes de l'ignorant, 1957. La voix qui chante là, quand toute voix se tait, qui chante avec cette voix sourde et pure un si beau chant. Serait-ce hors de la ville à Robinson, dans un jardin couvert de neige, ou est-ce là, tout près, quelqu'un qui ne se doutait pas qu'on l'écoutât? Ne soyons pas impatients de le savoir, puisque le jour n'est pas autrement précédé par l'invisible oiseau, mais faisons seulement silence. Une voix monte, et comme un vent de mars au bois vieilli porte leur force, elle nous vient, sans larmes, souriant plutôt devant la mort. Qui chantait là quand notre lampe s'est éteinte? Nul ne le sait, mais seul peut entendre le cœur qui ne cherche la possession ni la victoire. L'hiver. J'ai su pourtant donner des ailes à mes paroles, je les voyais tourner, en scintillant dans l'air, elles me conduisaient vers l'espace éclairé. Suis-je donc enfermé dans le glacial décembre comme un vieillard sans voix, derrière la fenêtre, à chaque heure plus sombre, erre dans sa mémoire, et s'il sourit, c'est qu'il traverse une rue claire, c'est qu'il rencontre une ombre aux yeux clos, maintenant et depuis tant d'années froide comme décembre. Cette femme très loin qui brûle sous la neige. Si je me tais, qui lui dira de luire encore, de ne pas s'enfoncer avec les autres feux dans le suaire des forêts, qui m'ouvrira dans ces ténèbres le chemin de la rosée. Mais déjà, par l'appel le plus faible touché, l'heure d'avant le jour se devine dans l'herbe. Le travail du poète. L'ouvrage d'un regard d'heure en heure affaibli n'est pas plus de rêver que de former des pleurs, mais de veiller comme un berger et d'appeler tout ce qui risque de se perdre s'il s'endort. Ainsi, contre le mur éclairé par l'été, mais ne serait-ce pas plutôt par sa mémoire, dans la tranquillité du jour, je vous regarde, vous qui vous éloignez toujours plus, qui fuyez, je vous appelle, qui brillez dans l'herbe obscure comme autrefois, dans le jardin, voix ou lueur, nul ne le sait, lions les défunts à l'enfance. Est-elle morte, telle dame, sous le buis, sa lampe éteinte, son bagage dispersé, ou bien va-t-elle revenir dessous la terre, et moi j'irai au-devant d'elle et je dirai: qu'avez-vous fait
De tout ce temps qu'on n'entendait ni votre rire, ni vos pas dans la ruelle, fallait-il s'absenter sans personne avertir? Ô dame, revenez maintenant parmi nous. Dans l'ombre et l'heure d'aujourd'hui se tient cachée, ne disant mot, cette ombre d'hier. Tel est le monde. Nous ne le voyons pas très longtemps, juste assez pour en garder ce qui scintille et va s'éteindre, pour appeler encore et encore et trembler de ne plus voir. Ainsi s'applique la pauvrerie comme un homme à genoux qu'on verrait s'efforcer contre le vent de rassembler son maigre feu. Les gitans. Il y a un feu sous les arbres. On l'entend qui parle bas à la nation endormie près des portes de la ville. Si nous marchons en silence, âme de peu de durée entre les sombres demeures, c'est de crainte que tu meurs, murmure perpétuel de la lumière cachée. Les distances. Tournent les martinets dans les hauteurs de l'air, plus haut encore, tournent les astres invisibles. Que le jour se retire aux extrémités de la terre, apparaîtront ces feux sur l'étendue de sombres sables. Ainsi, nous habitons un domaine de mouvement et de distance. Ainsi, le cœur va de l'arbre à l'oiseau, de l'oiseau aux astres lointains, de l'astre à son amour. Ainsi l'amour dans la maison fermée s'accroît, tourne et travaille, serviteur des soucieux, portant une lampe à la main. Extrait de Paysages avec figures absentes. Soir. De nouveau ce moment où l'heure est parfaitement immobile, où le ciel semble plus haut, quand la lumière est une huile qui dore la terre bientôt plus sombre. Ces verdures en cette saison s'effacent par endroits, laissant la place aux rectangles des blés et des lavandes. Je retrouve ce jaune dont je n'ai pu saisir le sens sinon qu'il est lié à la chaleur, au soleil. Ces champs me font penser aux corbeilles d'osier où l'on couche avec précaution les fleurs, à ces cageots où sont serrés les poissons, à des bassins grouillants d'un frais doré. Mais ce sont des champs, couchés sous le feu qui les travaille et les soulève, cuisant lentement dans le four céleste, tandis que tout à côté, comme voisinent au marché des corbeilles d'espèces variées, les lavandes se fondent en eau crépusculaire, en sommeil, en nuit. Soleil, sommeil. Ce qui flambe rayonne et ce qui se recueille. Tâches utiles du jour, parfums envolés de la nuit. Ainsi, chaque parcelle de l'étendue au pied d'un bourg de cristal rose, presque emporté, dirait-on, par l'ascension de l'air, flatte en nous d'autres souvenirs, d'autres rêveries, mais toutes s'accordent, elles aussi suspendues à la profondeur de plus en plus limpide du soir d'été. L'une loue la chaleur qu'elle semble avoir serrée dans ses tiroirs comme autant de pièces d'or, l'autre rappelle à voix basse l'obscurité qu'elle retient dans ses fontaines.
Ailleurs est dite par les prés une parole encore plus lointaine et plus merveilleuse dans ces sortes d'enclos où veille un seul peuplier, où quelques mûriers s'arrondissent, où j'aperçois encore une dizaine de moutons groupés à contre-jour, bientôt dans l'ombre. Qu'est-ce qui accorde si parfaitement ces quelques bêtes à l'herbe haute et à l'huile du soir? Là-bas dans le lointain, que signifie ce groupe serré, silencieux, à peu près immobile? Ce sont des bêtes douces, domestiques si l'on veut, mais plutôt à la façon de fantômes que de chats ou de chiens, au fond très lointaines elles-mêmes, douces, presque éternelles et presque absentes, amies de la terre nue, de la poussière et des pierres, et telles que si le seul bélier qu'elles suivent vraiment était la lune, vieille comme les pierres, elles-mêmes pierres laineuses ou antiques outres laineuses pressées les unes contre les autres, usées, farouches, cachées par la poussière que leur trottinement soulève, immémoriales et saintes, puisque leur sang cherche les âmes des morts, puisque se baigner dans leur lait purifie. Éternellement bêlantes et trottant dans un nuage de poussière, bénigne, râpée, peureuse, c'est toujours comme si Jacob, comme si Ulysse parmi leur âcre odeur allait paraître et longuement nous regarder. Mais ce soir, c'est autre chose quand elles sont arrêtées en groupe, en cercle dans les herbes, entre le vert et l'or d'un pré qui peu à peu s'assombrit. Ce serait plutôt juste encore visible avant la nuit comme à la lueur jaune d'une bougie, une sorte de concile, chuchotant de conseils, occupé d'on ne sait quel souci. Bête, dorée par la flamme invisible, tandis que la cire s'épanche et bientôt blanchira au bord du ciel, recevant sur leur front étroit, osseux, presque un crâne déjà, l'huile sainte du crépuscule, l'onction solaire, dans cet enclos bordé d'arbustes. Autour d'elles, qui les garde et les situe, il y a moins une barrière ou une haie qu'un autre cercle, une autre assemblée plus large de feuillage dont l'ombre se creuse, une enceinte qui, plutôt qu'elle ne les enferme, en frissonnant doucement fraie un passage à l'obscur, et à cause de la fraîcheur, on imagine que c'est la nuit qui monte d'en bas, non la nuit cruelle dont le vide est angoisse sans fond, mais la diaphane, l'arbre veiné d'argent tandis que les bêtes se serrent au centre encore éclairé dans ce dernier sursis du jour. De loin on ne peut deviner ce qu'elles font, si elles broutent, si quelqu'une belle, si elles écoutent ou attendent, peu importe. Gardées par l'effusion des profondeurs dans cette boucle scintillante et fraîche de la nuit imminente, encore aidées par la flamme d'une chandelle que nul ne tient, on les dirait toutes ensemble, occupées à épeler tout bas les mots herbe, terre, pacage, à moins que ce ne soit paix infinie, paix souveraine, tranquillité dans le centre, à jamais. Dernière leçon dans l'école bocagère, vêpres des tables dans ces replis des campagnes, la leçon dite
et entendu, voici la flamme souffler et le doux trait du sommeil fiché en plein cœur de toute chose. Même lieu, autre moment. Je me penche à ma fenêtre de rocher dans le miroitement de l'après-midi d'octobre. Pour quelques instants, je joue au rapace dans son air, et plus patient, tel autre aîné, j'aurais pu voir le Milan des blés planer au-dessous de moi. J'imite le solitaire de l'Orient dans sa grotte à flanc de montagne, réalisant sans danger d'enfantines rêveries. Mais, tandis que celui-ci médite les yeux fermés et que sa parole sans voix cherche au plus bas de la spirale intérieure l'oreille invisible du Dieu en qui sont rassemblés les quatre angles de l'univers, moi, j'interromps mes pensées. J'oublie que j'ai un cœur. Je mesure les apparences. Aujourd'hui, j'ai une règle d'or entre les mains, une balance d'or où je vais peser tour à tour l'ombre et le vent, la poussière, les bruits et les feuilles. Au bas des dalles de rochers qui s'achèvent en broussailles hirsutes, de cette espèce de cimetière de géants effondrés, de ces immenses tables renversées, et de ces tombes qui même brisées rassurent et accueillent, envahies qu'elles sont par une mousse épaisse dont la douceur n'est comparable à rien, s'allongent des champs verts ou roses, d'un vert plus ou moins clair, d'un rose tirant ou vers le brun ou vers le pourpre, couleurs plus légères, plus fraîches, plus indéchiffrables encore que le blason bleu et or de l'été. Que la terre labourée soit rose, que l'étendue soit verte et rose. Je ne sais à quoi ces deux mots me font penser. Ils luisent comme un fil au bout duquel on devrait trouver je ne sais trop quoi d'agréable, de bienfaisant. Ce rose n'est pas celui des fleurs, ni d'un corps surpris dans son sommeil, ni d'un pelage de gibier, plutôt celui d'un ciel d'hiver, celui d'une lampe dans son manteau de soie, d'un feu de braise que l'on verrait à travers une vitre épaisse, enfumée, et ce vert tout à côté, c'est l'herbe dont se repaissent encore une fois mes yeux. L'herbe nouvelle, bien que l'on soit au déclin de l'année, et c'est l'herbe grave et gaie, rieuse et taciturne, tendre et drue, éternelle et vivante comme les sources. C'est l'herbe, la ressuscitée. Là où j'avais vu, au plein de l'été, côte à côte la nuit et le jour, est-ce que je ne découvre pas à présent le matin et le soir, vert et rose. J'ai beau chercher, je n'ai pas encore le mot. Vert et rose, serait-ce les armes de l'enfance, du premier amour? Tout au fond de ma rêverie, est-ce une idylle qui tremble et se déforme, comme ce qu'on devine au fond de l'eau, rubans et feuillages, une fête rustique comme il ne s'en fêtera plus. Je rouvre les yeux pour retrouver les labours et l'herbe ensoleillée. Nul qui travaille ici. Tout le monde est dans les vignes que les rochers me cachent. On entend seulement des fragments des histoires qu'ils se lancent de rangée en rangée quand ils se redressent. Et la maison fermée et vide, avec ses hangars où la paille déborde, son jardin confus, plein d'ombre, de buissons, de fleurs,
où une enfance est cachée, qui rit ou pleure avec la même conviction dans les chemins. Au milieu du pré, 3 mûriers côte à côte sont pareils à des harpes dressées pour les invisibles, les absents, et dont la voix aussi se dérobe. Ils sont là groupés, telle une haute et fragile barrière, telles ces choses qui se trouvent sur un passage pour intervenir, pour transformer barrière, écluse, tamis. Ils filtrent le vent ou le jour, on voit bien, en tout cas, cette ombre à leurs pieds qui s'amasse, et quelques jours, je percevrai le chant qui s'en dégage. Ainsi voudrais-je filtrer le temps jusqu'à ce que je n'en ai plus la force ou le courage, enraciné dans la terre colorée. L'oiseau le plus proche crie faiblement, toujours aux mêmes intervalles. Les feuilles que touche la lumière aveuglent. Au-delà, tout n'est plus qu'ombre de collines, de bourgades, flottant dans une vapeur très blanche, et de la dernière tour sans cloche, le vent, quand il s'accroît, m'apporte les nouvelles confuses de la distance. Je comprends seulement ici, ici, ici où vie, vie, vie. Et moi qui si souvent tremble et perds pied, moi que le moindre sang dévoyé écœure, je me remets à les traduire ici, à ma fenêtre de pierre, dans la lumière qui est le lait des dieux, ici, sous la couronne invisible, en cet instant. Extrait de Chant d'en bas, 1973, une suite de poèmes intitulée « Parler ». Parler est facile, et tracer des mots sur la page, en règle générale, est risquer peu de choses. Un ouvrage de dentelière calfeutré, paisible. On a pu même demander à la bougie une clarté plus douce, plus trompeuse. Tous les mots sont écrits de la même encre. Fleur et peur, par exemple, sont presque pareils, et j'aurais beau répéter 100, du haut en bas de la page, elle n'en sera pas tachée, ni moi blessé. Aussi arrive-t-il qu'on prenne ce jeu en horreur, qu'on ne comprenne plus ce qu'on a voulu faire en y jouant au lieu de se risquer dehors et de faire meilleur usage de ses mains. Cela, c'est quand on ne peut plus se dérober à la douleur, qu'elle ressemble à quelqu'un qui approche, en déchirant les brumes dont on s'enveloppe, abattant un à un les obstacles, traversant la distance de plus en plus faible, si près, soudain, qu'on ne voit plus que son mufle, plus large que le ciel. Parler alors semble mensonge, ou pire, lâche insulte à la douleur et gaspillage du peu de temps et de force qui nous reste. Chacun a vu un jour, encore qu'aujourd'hui on cherche à nous cacher jusqu'à la vue du feu, ce que devient la feuille de papier près de la flamme, comme elle se rétracte hâtivement, se racornit, s'effrange. Il peut nous arriver cela aussi, ce mouvement
de retrait convulsif toujours trop tard et néanmoins recommencer pendant des jours toujours plus faibles, effrayés, saccadés, devant bien pire que du feu. Car le feu a encore une splendeur, même s'il ruine, il est rouge. Il se laisse comparer au tigre ou à la rose, à la rigueur. On peut prétendre, on peut s'imaginer qu'on le désire comme une langue ou comme un corps, autrement dit ces matières à poème depuis toujours. Cela peut embraser la page et d'une flamme soudain plus haute et plus vive, illuminer la chambre jusqu'au lit ou au jardin, sans vous brûler. Comme si, au contraire, on était dans son voisinage plus ardent, comme s'il vous rendait le souffle, comme si l'on était de nouveau un homme jeune devant qui l'avenir n'a pas de fin. C'est autre chose et pire, ce qui fait un être se recroqueviller sur lui-même, reculer tout au fond de la chambre, appeler à l'aide n'importe qui, n'importe comment, c'est ce qui n'a ni forme, ni visage, ni aucun nom. Ce qu'on ne peut apprivoiser dans les images heureuses, ni soumettre aux lois des mots, ce qui déchire la page, comme cela déchire la peau, ce qui empêche de parler en autre langue que de bête. Parler pourtant est autre chose quelquefois que se couvrir d'un bouclier d'air ou de paille. Quelquefois c'est comme en avril, aux premières tiédeurs, quand chaque arbre se change en source, quand la nuit semble ruisseler de voix comme une grotte, à croire qu'il y a mieux à faire dans l'obscurité des frais feuillages que dormir. Cela monte de vous comme une sorte de bonheur, comme s'il le fallait, qu'il fallût dépenser un excès de vigueur et rendre largement à l'air l'ivresse d'avoir bu au verre fragile de l'aube. Parler ainsi, ce qui eut nom chanté jadis et que l'on ose à peine maintenant, est-ce mensonge, illusion? Pourtant, c'est par les yeux ouverts que se nourrit cette parole comme l'arbre par ses feuilles. Tout ce qu'on voit, tout ce qu'on aura vu depuis l'enfance, précipité au fond de nous, brassé, peut-être déformé ou bientôt oublié, le convoi du petit garçon de l'école au cimetière sous la pluie, une très vieille dame en noir assise à la haute fenêtre, d'où elle surveille l'échoppe du cellier, un chien jaune appelé Pyrame dans le jardin, où un mur d'espalier répercute l'écho d'une fête de fusils, fragments débris d'années. Tout cela qui remonte en paroles tellement allégées, affinées qu'on imagine à sa suite, gaie même la mort. Y aurait-il des choses qui habitent les mots plus volontiers et qui s'accordent avec eux, ces moments de bonheur qu'on retrouve dans les poèmes avec bonheur, une lumière qui franchit les mots comme en les effaçant, et d'autres choses qui se cabrent contre eux, les altèrent, qui les détruisent, comme si la parole rejetait la mort, ou plutôt que la mort fit pourrir même les mots. Assez, oh, assez, détruis donc
cette main qui ne sait plus tracer que fumer et regarde de tous tes yeux. Ainsi s'éloigne cette barque d'os qui t'a porté. Ainsi elle s'enfonce, et la pensée la plus profonde ne guérira pas ses jointures. Ainsi elle se remplit d'une eau amère. Oh, puisse-t-il, à défaut du grand filet de lumière inespirable, pour toute vieille barque humaine en ces mortels parages, y avoir rémission des peines, brise plus douce, enfantin sommeil. J'aurais voulu parler sans image, simplement pousser la porte. J'ai trop de crainte pour cela, d'incertitude, parfois de pitié. On ne vit pas longtemps comme les oiseaux dont l'évidence du ciel est retombée à terre. On ne voit plus en eux précisément que des images ou des rêves. Parler donc est difficile. Si c'est chercher quoi? Une fidélité au seul moment, aux seules choses qui descendent en nous assez bas, qui se dérobent. Si c'est tresser un vague abri pour une proie insaisissable, si c'est porter un masque plus vrai que son visage, pour pouvoir célébrer une fête longtemps perdue avec les autres qui sont morts, lointains ou endormis encore, et qu'à peine soulèvent de leur couche cette rumeur, ces premiers pas trébuchants, ces feux timides, nos paroles, bruissement du tambour, pour peu que les fleurs le doigt inconnu. Déchire ces ombres enfin comme chiffon, vêtus de loques faux mendiants, coureurs de linceul, singer la mort à distance et vergogne, avoir peur quand il y aura lieu suffit. À présent, habille-toi d'une fourrure de soleil et sors comme un chasseur contre le vent. Franchis comme une eau fraîche et rapide ta vie. Si tu avais moins peur, tu ne ferais plus d'ombre sur tes pas. Extrait de Pensées sous les nuages, 1976. On voit les écoliers courir à grands cris dans l'herbe épaisse du préau, les hauts arbres tranquilles et la lumière de 10 heures en septembre comme une fraîche cascade les abritent encore de l'énorme enclume qui étincelle d'étoiles par-delà. L'âme, si frileuse, si farouche, devra-t-elle vraiment marcher sans fin sur ce glacier, seule, pieds nus, ne sachant plus même épeler sa prière d'enfance, sans fin punie de sa froideur par ce froid? Tant d'années et vraiment si maigre savoir, cœur si défaillant, pas la plus fruste obole dont payer le passeur s'il approche,
J'ai fait provision d'herbe et d'eau rapide. Je me suis gardé léger pour que la barque enfonce moins. Elle s'approche du miroir rond, comme une bouche d'enfant qui ne sait pas mentir, vêtue d'une robe de chambre bleue qui s'use elle aussi, cheveux bientôt couleur de cendre sous le très lent feu du temps. Le soleil du petit matin fortifie encore son ombre. Derrière la fenêtre dont on a blanchi le cadre contre les mouches, contre les fantômes, une tête chenue de vieil homme se penche sur une lettre ou les nouvelles du pays. Le lierre sombre croît contre le mur. Gardez-le, lierre et chaud, du vent de l'aube, des nuits trop longues et de l'autre éternelle. Quelqu'un tisse de l'eau avec des motifs d'arbres en filigrane, mais j'ai beau regarder, je ne vois pas la tisserande, ni ses mains même qu'on voudrait toucher. Quand toute la chambre, le métier, la toile se sont évaporés, on devrait discerner des pas dans la terre humide. On est encore pour un temps dans le cocon de la lumière, quand il se défera, lentement ou d'un seul coup. Aura-t-on pu au moins former les ailes du pan de nuit, couverte d'yeux, pour se risquer dans ce noir et dans ce froid? On voit ces choses en passant, même si la main tremble un peu, si le cœur boite, et d'autres, sous le même ciel, les courges rutilantes au jardin qui sont comme les œufs du soleil, les fleurs couleur de vieillesse, violette. Cette lumière de fin d'été, si elle n'était que l'ombre d'une autre éblouissante, j'en serais presque moins surpris. Pensez sous les nuages. Je ne crois pas décidément que nous ferons ce voyage à travers tous ces ciels qui seraient de plus en plus clairs, emportés au défi de toutes les lois de l'ombre. Je nous vois mal en aigles invisibles, à jamais tournoyant autour de cimes invisibles, elles aussi par excès de lumière. À ramasser les tessons du temps, on ne fait pas l'éternité. Le dos se voûte seulement comme aux glaneuses. On ne voit plus que les labours massifs et les traces de la charrue à travers notre tombe patiente. Il est vrai qu'on aura peu vu le soleil tous ces jours. Espérer sous tant de nuages est moins facile. Le socle des montagnes fume de trop de brouillard. Il faut pourtant que nous n'ayons guère de force pour lâcher prise, faute d'un peu de soleil, et ne pouvoir porter sur les épaules quelques heures un fagot de nuages. Il faut que nous soyons restés bien naïfs pour nous croire sauvés par le bleu du ciel ou châtiés par l'orage et par la nuit. Mais où donc
pensiez-vous aller encore avec ces pieds usés? Rien que tourner le coin de la maison ou franchir de nouveau quelle frontière? L'enfant rêve d'aller de l'autre côté des montagnes. Le voyageur le fait parfois, et son haleine là-haut devient visible, comme on dit que l'âme des morts. On se demande quelle image il voit passer dans le miroir des neiges, luire quelle flamme, et s'il trouve une porte entr'ouverte derrière. On imagine que dans ces lointains cela se peut, une bougie brûlant dans un miroir, une main de femme proche, une embrasure. Mais vous, ici, tel que je vous retrouve, vous n'aurez plus la force de boire dans ces flûtes de cristal, vous serez sourds aux cloches de ces hautes tours, aveugles à ces phares qui tournent selon le soleil, piètres navigateurs, pour une aussi étroite passe. On vous voit mieux dans les crevasses des labours suant une sueur de mort, plutôt sombré qu'emporté vers ces derniers signes fiers. Je ne crois pas décidément que nous ferons encore ce voyage, ni que nous échapperons au Merlin sombre, une fois que les ailes du regard ne battront plus. Des passants. On ne nous reverra pas sur ces routes, pas plus que nous n'avons revu nos morts ou seulement leur ombre, leur corps et cendre, cendre leur ombre et leurs souvenirs, la cendre même, un vent sans nom et sans visage la disperse, et ce vent même, quoi l'efface? Néanmoins, en passant, nous aurons encore entendu ces cris d'oiseaux sous les nuages, dans le silence d'un midi d'octobre vide, ces cris épars, à la fois près et comme très loin. Ils sont rares, parce que le froid s'avance tel une ombre derrière la charrue des pluies. Il mesure l'espace, et moi, qui passe au-dessous d'eux. Il me semble qu'ils ont parlé, non pas questionné, appelé, mais répondu, sous les nuages bas d'octobre. Et déjà c'est un autre jour, je suis ailleurs. Déjà ils disent autre chose ou ils se taisent. Je passe, je m'étonne, et je ne peux en dire plus. Plainte pour un compagnon mort. En voici un de plus qui entre dans le défilé, à peu de pas peut-être devant nous. D'effroi ravalé, sa peau tressaille près de l'œil. Les paroles si pures dont il se vêtait tombent en loques. Ah, tendez-lui encore un verre plein de l'eau du soir, gardez-le encore un moment de cette suie qui encrasse les rochers rapprochés. Nous ne l'aurons pas suivi bien loin. Je ne peux presque plus chanter, dit le chanteur, on a tranché les racines de ma langue. Je ne vois pas plus loin que ces ombres qui avancent, on a tranché les racines de mes yeux.
feuilles et nuages, avec votre face de nuit et l'autre de jour, prairies profondes, lointain de plus en plus large, on aura beau vous regarder, vous questionner, si vous n'êtes que feuilles et nuages, herbes et collines, vous ne nous êtes pas d'un grand secours. Un simple coup de vent un peu frais vous éteint, comme sur nous ces peines froides font passer l'ombre de la faux. Était-ce bien la peine de paraître la lumière, si l'on ne peut servir de baume dès que l'outil de la souffrance creuse un peu profond? On voudrait, pour ce pas qu'il doit franchir, si l'on peut parler de franchir là où la passerelle semble interrompue et l'autre rive prise dans la brume, ou elle-même brume, ou pire, abîme, dans ce vent barbelé, l'enveloppé meurtri comme il est de musique. Et ce n'est pas qu'aucune musique protège de pareilles morsures, plutôt qu'elle soulève, qu'elle incline différemment et qu'elle semble dire quelquefois où je vous porte si vous m'écoutez. Le pire froid, la pire ombre ne sont bientôt plus que vieilles hardes, par vous oubliées comme peau de serpent dans les pierres après la mue. L'inouï dont je suis l'écho répercuté par les sombres parois grandit et gagne, comme vous avez vu gagner le jour sur les replis les plus profonds de la vallée. Se pourrait-il qu'ainsi enveloppé, il cesse de trembler et ne soit plus rompu et terrassé qu'en apparence? Vous, lente voix qui vous nouez et dénouez dans le ciel intérieur, si vous ne mentez pas, enlevez-le dans vos mailles plus limpides que celles de la lumière sur les eaux. Je parle d'encore plus bas, là où la peur me gagne au point que pour un peu je me tairai. Comme il aura duré l'interrogatoire, je l'ai vu entre deux séances, dans un répit, il ne l'avait pas ménagé. Que t'avait-il donc fait, commissaire aux astres? Il te cherchait, tu lui as rompu les artères. Et la lumière ne s'est même pas voilée au-dessus du coffre sombré. Une note de la seconde semaison en février 1981. Cette phrase de la conférence des oiseaux vus à Paris dans les mouvantes réalisations de Peter Brook, les oiseaux sont arrivés dans la vallée du néant, mais un astrologue leur rend un peu de courage pour aller au-delà, quand même les deux mondes seraient tout à coup anéantis. Il ne faudrait pas nier l'existence d'un seul grain de sable de la terre. S'il ne restait aucune trace ni d'homme ni de génie, fais attention au secret de la goutte de pluie. Cela pourrait servir d'épigraphe à tout livre de poèmes que l'on oserait encore écrire et publier aujourd'hui. Quelques notes extraites de Cahiers de verdure 1990. Rose soudain comme une rose apparue à la saison froide. Il n'y a pas de neige, mais beaucoup d'eau vaillante dans les roches et des violettes en plein sentier. De l'eau verte à cause de l'herbe. Rose, portière de l'année.
comme la rose furtive à la joue, la neige qui s'efface avant de toucher le sol, bienfaisante. Cette combe verte sans fleurs et sans oiseaux, suspendue, cette espèce de terrasse verte, au-dessus de laquelle passent les nuages rapides surgis comme des troupeaux du gouffre invisible et froid creusé derrière, ces pâturages où il n'y a plus de bétail depuis longtemps. Dans la lumière brillante qui, à contre-jour, s'embrume, cette sorte de hamac d'herbe, l'air vif dans les hauteurs et doux près du sol, la bergerie d'ivoire usée comme une lampe restée allumée en plein jour, comme la lune justement que l'on devine, le sein laiteux. Allez encore vers ces lacs de montagne qui sont comme des prés changés en émeraude. Peut-être n'y boira-t-on plus. Peut-être est-ce pour cela qu'on les voit maintenant. Il y a des émeraudes dans la montagne, comme on y croise des bêtes fuyantes. Et le printemps est poussière lumineuse. Si on pouvait tirer encore de cette maigre flûte que l'on est, un air, un dernier air avant d'aller rejoindre les pauvres vieux os qui n'ont plus de visage et de nom que dans votre cœur. Des églantiers qui montent en guirlandes blanches ou roses dans les cyprès, comme une ascension d'anges sur des stèles. Se souhaiter pour stèle un cyprès sombre tressé d'églantiers, c'est se rêver déjà ravi au ciel par des oiseaux. Ce troupeau de robustes chèvres brunes aux longues cornes, une ligne noire marquant l'échine, suivis plutôt que guidés par leur bouc perclus, parmi des arbres desséchés dont les branches craquent comme des os, autant de belles juives montagnardes, toutes prêtes à tromper la surveillance du vieux rabbin sous son thalède en loques. Extrait de Après beaucoup d'années, 1994. Extrait d'une suite intitulée Une couronne. Comment fleurit la rose trémière de bas en haut de sa haute tige, à mesure que l'été passe, tandis qu'au pied de la plante, les larges feuilles rouilles se déchirent, quelquefois tombent en loques. Cette façon de la floraison de se réfugier de plus en plus haut, cela m'a surpris un jour de juin et fait penser au soleil du soir qui fleurit en or au sommet des arbres, en rose à la cime des montagnes, de plus en plus haut, lui aussi. La rose trémière, c'est l'alcée rose. C'était, il y a longtemps, a-t-on pensé, rose d'outre-mer. Au contraire, maintenant, c'est une plante familière, une parure de village, de jardin modeste, une espèce grande et magnifique, il est vrai, de mauvaises herbes, ornant par exemple, sans que personne semble y être pour quelque chose, le pied d'un rempart ou l'angle de 2 ruelles poussant volontiers dans les ruines. Des enthousiastes l'ont dit aussi passe-rose. Aujourd'hui, 11 octobre, à 6 heures du soir, on voit dresser de nouveau, au-dessus des pierres et des fleurs, le très haut miroir d'argent dans lequel rien ne se reflète, surtout pas mon visage. J'allume à son pied un feu de feuilles sèches. C'est une corbeille de braise presque sans chaleur,
dans la terre humide, une offrande au pied de ce ciel argenté, de ce glacier. Dans mon dos, la montagne commence à dormir. Nuages roses, bientôt nuages de suie comme tout feu, dernière inflorescence qui ne pèse ni sur l'horizon ni sur les yeux, dernière douce inflammation, incarnat laissé incueilli, la dernière de ce jour ou de la vie, la dernière rose incueillie. Ce crépuscule est bien un feu qui s'est allumé sans bruit dans les arbres, cependant qu'à leurs pieds l'herbe devient peu à peu de l'ombre, de la nuit. C'est là que l'on pourrait trouver les abreuvoirs pour les disparus, leurs berceaux, leurs litières. Cela brûle donc sans crépiter dans les arbres, c'est plutôt de l'or épars et un tremblement de bougies. Ce sont plutôt, pour un moment, des candélabres. Là au-dessus, le ciel s'épanouit en pétales à peine jaunes. Il m'apparaît soudain au-dessus de ce socle ouvragé immense. Jamais, sans doute, je ne l'avais vu aussi vaste, aussi grand ouvert, toute la place qu'il y a là pour le regard, pour le souffle. Assez d'espace pour que tous les morts s'y retrouvent sans étouffer, à jamais. Les alouettes ne seront-elles donc jamais fatiguées de bondir, même au-dessus des champs boueux de l'hiver? Un peu de neige au front des montagnes les plus lointaines devient rose, et les forêts plus basses sont violettes, moins comme un amas de ces fleurs presque invisibles que comme une énigme que l'on croirait lire dans des yeux détournés, que comme le souvenir, presque déjà définitivement perdu, d'une parole ardente, comme l'avant-dernière couleur entreaperçue avant l'obscurité. Violette accordée avec la vieillesse du jour, violette ou plus simplement adieu. De toutes ces fleurs qui ne sont pas vraiment des fleurs, mais vues, quoi qu'il en soit, à portée du regard et par quelque côté, ressemblant ces choses lumineuses, insaisies, à la fois proches et lointaines, à des regards, on aimerait tresser une espèce de couronne, encore une fois, en dépit de tout. Ce serait en dépit de tout, y compris de la fissuration de la terre, quand même gronderait le pire orage par derrière ou par dessous. Ce serait comme dans un tableau ancien, une main vouée pourtant à se décharner un jour, tenant cette couronne au-dessus d'une femme endormie, ainsi qu'une constellation qui n'aurait pas encore été nommée et ne pourrait jamais l'être, trop fragile pour cela, trop brûlante pour cela, trop haut tenue. À jamais, quoi qu'on en pense, quoi que l'on craigne, au-dessus de cette bouche qui ne dit rien, mais respire, comme si c'en était la buée ayant pris feu. Rose qu'on croirait effrayée, fuyant de plus en plus haut, parce que l'âge la poursuit. Le son de la passe-rose, que la rose du champ brasille,
de plus en plus haut, comme en défi à la rouille des feuilles. Les dernières pages du livre. À la brève rose du ciel d'hiver, on offre ce feu de braise qui tiendrait presque dans la main. Cela ne veut rien dire, diront-ils. Cela ne guérit rien, ne sécherait même pas une larme. Pourtant, voyant cela, pensant cela, le temps d'à peine le saisir, d'à peine être saisi, n'avons-nous pas, sans bouger, fait un pas au-delà des dernières larmes? Tout à la fin de l'hiver, il y a ceci encore de fidèle autant que les premières fleurs, une fraîcheur comme de neige très haut dans le ciel, une espèce de bannière, la seule sous laquelle on accepterait de s'enrôler, une espèce de fraîche étoffe qui se déplierait au plus haut, comment dire, indubitable, bien qu'invisible dans le bleu du ciel, aussi sûr que chose au monde que l'on touche. Je ne sais pas, je ne sais quoi dire, sinon que cela semble un soir se déplier très haut, hors de la vue, même pas se déplier, être là, être grand ouvert. Et ce n'est pas assez ou c'est trop dire, mais on ne peut ni l'oublier, ni le taire. Un mouvement de toile, très haut, presque hors de ce monde, qui produirait ici de la fraîcheur sur votre front. Ce n'est pas de la neige, ce n'est pas une bannière blanche ou bleue, ni rien qu'on puisse vraiment déployer. Il n'y a pas de place aussi haut pour rien de tel, pas même pour la colombe. Et c'est pourquoi aussi cela pourrait échapper à toute espèce de chasseur. Si les visages de ces ombres qui passent ici sont pareillement tristes, serait-ce d'être devenus aveugles à ce qui ne peut se voir? Et pour dernier office, enfin, replier seulement ces pages, ces étoffes, et qu'on n'entende plus, né de ce soin, qu'un froissement très loin de l'air. Enfin, une note de la seconde semaison en juin 1984. Celui qui écrit aura fait comme s'il remplissait une coupe avec toute la lumière de l'été, tout ce qu'il y a eu dans l'été. Puis il l'aura soulevée pour la faire briller dans sa main avec tout ce qu'il y a dedans, qu'il faudra avoir dit avant que le gel ne gagne les doigts. Car déjà se replie l'éventail du jour.